Hello. Lhan le thina konin eilhat tauve. Alet aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hatloupi chungnung tah ahi. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Amen. Ei lungset, ei hom uva chu vahchoi un. I kiselnau songpi le i kulpiu. Amen. Ei ching uva, ei kaihoi uva ahi. Tuidap lonna vahom phaicham lhunga. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Ei sempau phatkonna chu vahchoi cheh un. Alet le loupina vahchoi un. Athu gingchauvin alungset kinem un. Angailutna eituh jing diuva chu. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Ei sema, ei huhhing pau chu vahchoi un. Lhan le thina konin eilhat tauve. Alet aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hatloupi chungnung tah ahi. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Ei lungset, ei hom uva chu vahchoi un. I kiselnau songpi le i kulpiu. Ei ching uva, ei kaihoi uva ahi. Tuidap lonna vahom phaicham lhunga. Vahchoi jing un. Pathen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eisempau phatkonna chu vahchoi jing un. Alet le aloupina vahchoi un. Athu gingchauvin alungset kinem un. Amen. Angailutna eituh jing diuva chu vahchoi jing un. Hallelujah. Chungnungpen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eilungset eihom uva chu vahchoi un. Ikiselnau songpi le ikulpiu eiching uva, eikaihoi uva ahi. Tuidap lona vahom phaicham lhunga vahchoi jing un. Chungnungpen aloupi. Amen. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eisempau phatkonna chu vahchoi jing un. Alet le aloupina vahchoi un. Athu gingchauvin alungset kinem un. Angailutna eituh jing diuva chu vahchoi jing un. Chungnungpen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Hallelujah. Amen. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alallukhu alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungjinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah apang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. vahchoi un. Amen. Malaiya Calvary a thi chu Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Amen. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chu la thah chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Amen. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsa ten la sa. Alallukhuh alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungjin na khel tauve. Mitheng lhatsa ten kipa la sa ve. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai khom diu Pakai toh, tua tonsot a. Amen. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Keiya dia hing ding chu. Amen. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Amen. Vai ihom diu Pakai toh, toh atonsot a. Jesu vahchoi o. Palai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Tonsot keiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai ahi. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi o. Palai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi o. Tonsot keiya dia hing kit chu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in tuni nikho jong eimaho hatman hilouva, ami ngailutna vanga jingthou thei a eikoi uva, athupeh te ho nit thei dinga, agaomei te ho tikou thei dinga mi chijat aphat amun tah te ho eimusah jal uvin, amasa penpen in hitabang phat pha eipeu Pa Pathen hijeh in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang khat hin simdoh kit inge. Proverb bung 13, chang 13 le 14 na chu hin sim inge. Thu kisei nahsah louva koipa chu achunga manthahna hung lhung ding, koi hijongle thupeh khohsah a chun kipaman asan tei ding ahi. Michingin mi ahilna chu hinna tuinah tobang ahin, ama mihil a kona hi midangin thina apeldoh thei ahi. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipeh ding hi Pastor Thangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding hi, akhatna Pa Nehthang, anina Nu Chongneo, athumna Pa Thonglen, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Amasapen in taona ana nei utin, Pathen in tuni chan geiya tahsa lhagao damna eipeh uva, eima mimal a hihen lang insunga hijongle, chukit le inam sung uva jong Pathen phattheina simsen lou eichan jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, anina hin Pathen thupeh ho init jou jing theina ding uvin Pathen koma tuni hin taona ana nei kit ute. Pathen thupeh ho lhagao mei ti khomnau hihen lang, kipumkhat uvin, kingailu uvin tia Pathen thupeh tamtah inei u ahin, chu jouse eimaho hatna, eimaho hina a ijo dingu khatcha umpoi, Pathen in eidinpi uva, Pathen thahatna le Pathen mi ngailutna vanga ijo thei diu ahi jeh chun Pathen koma hiche Pathen thupeh ho init jou jing theina ding uvin, khat le khat jong ana kitaopi tou tin, pan ilah niseh a taona mei ho iti kou jing theina ding uvin, khat le khat ana kitao khom uvite. Pathen thupeh ho jong init jou jing theina ding uvin toh, ichengse chun taona nei utin, aban le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding u toh, ichengsen taona nei utin, taochaina hi keiman hin nei tange, bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Hepa, nacha nei ngailut nau, nei lungsetna nangma nei chan ho, na angsunga kipa thu kasei nau hi in, kadei kangai kathum ati ho hin malama nangman eipuihi uva, nangman eilhonpi diu ngaicha a kathumna kataona ti ho jouse lungset a eisanpeh uva phatthei neibohpeh uvin tia hetna chu thisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu namin a katao khom uve. Amen. Tun program aban ana chal utin, Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a Pa Nehthang, aman hung san tin, aman ahin sah jou jou le banjom dingin, Nu Chongneo, Pa Thonglen, amaho cheng chu ban ban a hung kilha dingin, amaho phat kahin pe. Pakai vahchoina dingin, kakipah e Pakai ti hi, Israel kate. Kakipah e Pakai, kakipah e, chonse thi ding tasa, nei huhhing jal in. Namin theng kathangvah e, Hallelujah. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khutu them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khanna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, namin kija jing hen. Kakipah e Pakai, kakipah e, neh le chah sil le chen, neipeh jal in. Hinna le damna ho jong neipeh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khutu them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khanna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, namin kija jing hen. Kakipah e Pakai, kakipah e, sum le pai nei le gou, neipeh jal in. Chihna le hetna ho jong neipeh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khutu them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khanna neilou. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, namin kija jing hen. Pathen in bonchauva din phatthei boh hen. Pathen vahchoina dingin na thutheng ti lai sa. Hello, hello. Ka kipah lheh jingin, Pathen phatna jal le evangelist teni taona jal, tengle insung mite ho jouse taona jal uva, tuchung ka dammo na hona jong chu, chulai mun hi kimu theilou ding hitam, ahilouleh chulai mun a jong hi kihung khom theilou ding hitam ti ahi, mihem hina chu ana kigel ji ahi, ahin i taona jal uva tuni a chulai mun a Pathen maicham phung kahung bel thei kit lhon jeh in, Pathen vahchoina dingin keini la lhase poi te boi ti chu kahin sahdoh kit lhon ding ahi. Kigel se hih in. Naji keiman. Hello, hello. Kahin lungset jing nai. Eini dinga leiset hi kilonna hijongle, ven, Pathen in nakong chat mo, genthei umlouna vangam eikoipeh lhon e. Lhase poi te boi, mi jong otcha poi te. Hilei kholjin hi phat chomcha a ding bou. Nakong chat mo genthei, vangam a umlou ding. Ken kalungset pou le, kigel se hih in boi. Mi ajite hin ta, ahat dam dam nante. Ahin geiya nangma, Pathen in eikoipeh e. Nahaihu laise, kalungkim e keima. Pathen kong bel hitin, ana kong tao jingin. Lhasetna in sang leng, kahinkho se lon tin. Khangtona in sang leng, Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi, phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheinan nang kom eineisa lhon. Vaikon dikon selung, sunpi nisa noiya. Na um ding dan gelna, songkho asot ding e. Kahung vailhun jeh a, na somai ngui heu heu. Kamu jite Pathen, thangvahna neibom ji. Lhasetna in sang leng, kahinkho se lon tin. Thangtona in sang leng, Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi, phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheinan nang kom eineisa lhon. katoh louna. Neipuina lam dong, hethem dan nei. Ka insung vangbohna, jal a gimna mil ding. Na kebul a konin nangma kahin kouve. Lhasetna in sang leng kahinkho se lom ding. Thangtongna in sang leng Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheinan nang kom einei ja lhon. Pathen in angai jouse ding phatthei boh peh tauhen, kipah e. Pathen vahchoi la ngeitah tah in sahdoh piu. Pa Nehthang ahin, Nu Chongneo, Pa Thonglen, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tuin phat aban nachal kit utin, tunia taona eilamkaipi ding Pastor Thangneo, ama Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin, ama phat pe taute. Amasan, gamsanga Pathen amatah kilhen, nikho hijat sung, nikho 952, 53, tuni nikho chan geiya aji acha, a in a lou, atoh mun sanga Pathen mun theng kilhen ho, nachung cheh uva Pakai Jesu manin kangailutna sangpen chibai kahin bol uve. Mi hampha mong mong hiuvin, mi vangpha mong mong hiuvin. Luke bung 17, chang 20 a panin hin simsuh inge, 22. Chuin Pathen gam itia hung lhun ding Pharisee hon adong un ahile, aman adonbut in, Pathen gam chu mu theijin ahung poi. Veuvin, hikoma ahilouleh khukoma kiti lou ding ahi. Ijeh inem itile veuvin, Pathen gam nalah uva aume, ati. Chuin aman aseijuite jah a, nanghon Mihem Chapa hinlai nikho ho khatvei namu nom dingu, ahivanga namu lou dingu, hitobang nikho chu hung lhung ding ahi. Amen. Chapa nikho lai ana umin. Chapa nikho, akichaina nikho ana umin, tahsa Pakaiyin Israel te ana vil lai nikho jong chu, Mihem Chapa hinlai nikho, avil lai nikho ana um bangin, tunin Pathen in eiho nam jong Lhagao Thenga o tah a kamchang tah a eivil lai u nikho aumin. Hiche phat sung hi phat lah phat loupi pen adeh a, Pakaiyin apenna nikho eisei lopi pen nau jong chu, Gabriel vantil kahin sol nikho sanga, ama sol talouva keima tah in kahung suhbulhitna nikho, hoijo chu thupi jo ham, ati. Avantil ahin sol sanga jong, tahsa ama thu tahsa phe hung so ding, Gabriel vantil asei masah sanga jong, Mariam Joseph henga aphondoh nikho sanga jong chu, aguilhunna nikho, atahtah a reality, fulfillment, aguilhunna nikho chu aloupi dan Pakaiyin asei. Hiche bang banga tunia Pathen eivil lai u nikho hi, Nikho hi athupi dan dan, aloupi dan ho hi eihon ihethem pouvin, ihe jou pouvin. Hin Pakai in tunia eivil lai u nikho, mihem chapa hin lai nikho ati banga, Lhagao Theng a o ijahsah lai u nikho, tuni nikho ho hi amantam dan Pakai in eigeldohsah nom jeh uva chu, anam lhan acha hiu photchetna jong chu ahinan, apipen a Pakai in hitabang nikho loupi, avil lai nikho, a-o kijah lai nikho hi aloupi dan hi aseidoh nom jeh a chu, apen ni keu hitalouvin, apenna nidan jong eiseipeh tauve. Hallelujah. Loupi mong mong hin, thupi mong mong hin. April tarik 8, 2024. Iheuvin, hilai chun insunga Beelzebul, Dead Sea a kona hung kahi, twi toh a pana hung kahi, tina hung kiphong tan April 8, 2024 chun. Iheuvin 2023, vantil gilou thilha leng, gam pumpi a, vantil gilou lenpen, eiho gam pumpi a thilha leng lenpen pa ama ahin, chule gamsunga vantil gilou ahin, avela kiphong kit talou ding Pakai in December 4 chun jingkho achaina hiding ahi tin, December 5 a pat in chun 2023 mun theng ahi toh kilhonin, amithengte chunga chun abuh ho mong mong in, Satan ho mong mong in tha aneipoi ti vetsahna dingin, avelin, avel kiti mong mong in, amun theng le amijahpa chunga ahung kiphong tapouvin ahi. Hallelujah. Pakai in akha ahitai. Ahile akum kit a chun, iheuvin kahin seitan, April tarik 8, 2024 chun, Beelzebul, gam pumpia hitalouvin, vannoi pumpia thilha leng, thilha ho dinga alengpau Beelzebul amatah chu hilai a chun ahung kiphong kit tan, akum kit kum khat jouvin, 2025 April tarik 9, kum khat jouvin, Pathen Lhagao in nampiu eivil uvin, ningkum April 9, Wednesday ni, tuni nikho hin, April 9, tuni nikho hin, Pathen Lhagao in eina vil uvin. Hiche nikho a chu Pakai in, tuni nikho hi ipi nikho hi ati am, ahe um nalai am? Tamtah chu asei hin. Tuni in Pathen thuphon sim jing le sim lou na, ihung kikheh nau jong um kit ding ahite. Pathen Lhagao thuphon ajah a kichaisah ho le sim jing a gel jing ho, ihung kikheh nau tuni a imu kit diu ahitan. Pakai in tuni nikho hi kipana nikho kiti ding ahi ati. Tuni nikho hi nikho theng, nikho theng kiti ding ahi ati. Ijeh inem itile vana kalaltouna jong atheng ahin, atoupa keima jong atheng, atheng, atheng kahi. Pakai in eideilhenpi nau nikho, Pathen avil nam khat acha khat dinga chu, tuni nikho jong hi vannoi pumpi a dinga, Israel te a dinga, henge Pakai in amelchih diuvin Sabbath nikho ana pe nai, nikho theng ni in. Ahilouleh, apen nikho ina nit nauve, athi ni Good Friday ti ho init nauve. Ahin Pathen chate a dinga hi Pakai in eivil lai u nikho hiche ho lah a jong, apen ni nikho le nidan kichehtah a eiseipeh na ban uva, tuni nikho jong hi sumil theilou. Pathen Lhagao vin amatah in eivil nau, eivil pat nau nikho jong, May 13, 2023, May 13 nikho jong chu, gal kipat jou ni 10 jou a Pathen Lhagao Theng amatah in eihung vil u ahin, sumil theilou nikho ahi, kati banga, tuni nikho ho jong hi, inam pumpi diuva, Pathen o jate, niseh a lhagao meitih khat a dinga tuni nikho jong hi, na birthday sang sanga thupi jo nikho ahi. Hallelujah. Nikho loupi mong mong chu hi. Hin tu hin taona bih ni ana nei masau tin, hiche dinga taona masang kitilkhouna ding uvin. John bung 8 chang 56 kan sim nom e. John bung 8 chang 56. Na pului u Abraham in keima nikho mu ding athanom in, chuin amun akipah lheh jengin ahi. Pakai Jesu kamsang ahi. I pului u Abraham in ipi nikho ham amu chu, Pakai nikho. Pakai lunghanna nikho khat aumin, alunghan kibuhlhahna muthim khojin nikho khat aumin, Pakai kipana nikho, aphattheina nikho khat aum kit in. Nikho jong chu nikho ni um ahin, khat chu muthim, khat chu khovah nikho um ahin. Pen ni um banga thi ni um kit ahin. Chuti banga chun tunia hilai muna i pului u Abraham in Pakai nikho mu ding anom in amui ati hi. Tuchung thuphon a Pakai amatah in eihilchen peh tauve. Gamtep alo ma ahin, amasan amin hi keiman hinna lekhabua amin kajihlut masat a, gamtep kalosah ahi ati. Hallelujah. Gamtep alo sanga chu Abraham akipana joh chu, Pathen in nikho pha asimpehna nikho joh chu, ipi nikho ham, apen ni ahipon, gamtep alo nikho ahipon, hinna lekhabua vanmite ho toh simtha a aumna nikho, hinna lekhabua van muna amin kijihlutna nikho chu, ipu Abraham chu Pakai in kanikho amun ati chu Pakai in agonpeh nikho amutan ahi. Hallelujah. Hia Pakai thutep thon ngailou tunia ipului chung u Abraham chunga Pakai in akitepna banga, achonphat vang jong hilou, anatoh thilbol vang jong hilou, Pakai kamcheng, Pakai ocheng, Pakai in ahoupina chu aman tahsan detchet a, kibulphuna aneiya, adinpi a, atahsan detchet phatna, atahsan jal a ama dinga chu, tahsan chu ama dinga chonphat a kisima, tahsan jal a Pakai in hinna lekhabua min ana jihlutpi ahi. Ipu Abraham in thupi asapen aman ana ngapi pen chu thildang ahipon, Hebrai bung 11 chang 10na a chun imuvin. Ajeh ham itile aman abul nei khopi, asemtuh le asadoh Pathen hichu anga jing ahi. Leiya gamtep amu ding chu aman anga lel ahipon, Pathen ama mong mong in asahdoh, aphudoh khopi, van Jerusalem thah khopi nom chu hiche chu, abul nei khopi, asemtuh asadoh Pathen, hiche khopi joh chu ipu Abraham in anga ahi. Hichun ama hiche leiset a chun gamtep gam a jong chun kholjin khopem bangin, mi gam a pem bangin ana pem in, kholjin mi ahi aseidoh in, ama keu hilouvin asun apah ho jong kholjin le leiset chunga kholjin le gamdang mi ahiu chu aseidoh tauvin ahi. Chang 13na a chu imuvin. 14na a chun, ijeh ham itile chutobanga thusei ho chun amaho gam tum ding ahol u ahi ti chu aphondoh u ahi. Amahon ahung kondoh nau gam chu lunga gu ahileu, akile kitna dingu phat gomkom anei dingu ahi. 16. Thupi pen kan lahdoh sese kit in. Ahin tun amahon chuche sanga phajo nomjo khat atup u ahin, hichu van gam ahi. Hallelujah. Hichea chu amaho Pathen tia kisei ding chu Pathen kijapi lou ahi. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen tia kikou ding chu, min akou ding, amin vo ding chu Pathen kijapi lou ahi. Modi Pathen, Pathen kiti nom lou hel ahi. Ahin tunin Pathen in Abraham Pathen tia kimin vo ding chu Pathen kijapi lou hel ahi. Ipi jeh in amaho chu leiset a kholjin mi, khopem mi ahipouvin, amaho hi Akinepnau vangam anga jing u, atup jing u, adoi jing u, hiche vangam mun theng joh chu amun akinepna pipen u ahi a chu. Leiset a kholjin ahiu kihet uvin, hiche mun chu atup pipen u ahi jeh chun. Hiche mun neipa, hiche khopi neipa, hiche mun theng neipa, Pathen chun Abraham Pathen tia kiminvo ding chu akijahpi pon ahi. Hallelujah. Hia chu ipu lui u Abraham in Pakai nikho ana kimu tan, kipa nikho chu ana mu tan, nikho theng ni chu ana mu tan, Gabriel vantil in hinna lekhabua amin ajihlut, van muna chan anei mong mong nai ti photchetna, amin akijihlutna nikho chu ana kimu tan. Akipah thanom lheh jengin. Leiset a ama tobanga tahsan aumpon ahi. Pathen lunglhaina tahsan thua chu. Hia Pakai in tahsan a mipa, tahsan thua tia ahile ama chu pa ahi jengin ahi. Tahsanna alet dan, aloupi dan chu. Hichan geiya tahsanna det anei ahi. Hia Pathen in tu chunga masang jong kana seitan, amijahpa Gollhang Nek Robert jong Pathen in loupi tah a ajah dinga ahin, ajah masanga hi Pakai in ipi ham abolsah masat pen chu, alhagao lungmitna, apa kom ngel ngel a houlimna asei tan, hinna lekhabua kamin vantil hon eijihlut peh u, eivetsah uvin kamu e he pa, tin apa cha lhonin kibeng chop tun kikapeh in taona nei lhonin. Hinna lekhabua mang talou dinga min kijihlut ahitai. Hallelujah. Athupi dan chu, aloupi dan chu. Tunia ama tobanga alhagao lungmitna vantil hon amin mong mong kijihlut sah khat sang i um pouvin. Hia vannoiya ama tobang kakiphonna thei ding aumpoi ti chu ama chunga photchetna chu ahitai. Nang le kei in hinna lekhabua imin u kijihlut chu Pakai, kajihlut tai tia a-o a ijah tho ahin na. Akijihlut pat chu imu deh lou ahi. Hepu a deh deh hi lungtheng behseh ama hin, thuphon masanga pat a hi, akijih pil dau, kamu e ati chu. Akijih kamu e ti kom le pha ding hin na. Lungtheng behseh in, akijih pil dau chu mangjep in kamu e ti le, mihon ipi ti ham kadan seidoh u chu. Ahivang ama lungtheng behseh in na. Ahina bang chan a chu jou seilou, jou sei theilou hi photchetna hi chu. Mi bang hile kiphatsei nom ding na, hoitan kamu mong mong kicheh tan ati ding chu. Mi lungtheng khat ahi. Tu chunga hilai muna eiho jousen jong hinna lekhabua imin u kijihlut hi, van khopi tonsot mun hi lut mong mong ding hitauve ti photchetna in Pakai in a-o akamchang tah in, tuni nikho, ningkum April 9, 2025 chun, tuni nikho hi kavantil theng Gabriel in namin u van muna hinna lekhabua ajihlutna nikho ahi atina ahi. Hallelujah. Kipa um dan dan chu. Tuni nikho hi nangho a dinga kipana nikho ahi atina ahi. Tuni nikho hi van mite toh keima neivahchoi khomnau nikho ahi atina ahi. Hallelujah. Kelngoi ching ho chun van mi hon alasah ginou chu kangaisah ahin, asah diu kaphal poi ti chu. Nangho vang van mite toh keima neivahchoi khom dinguva kaphalpeh nam neive. Hallelujah. Namit sing un, nalungmit un, ngaijouvin, van miten la asah uve eitiuvin chuni chun. Imit eisingsah uvin, hilai a chun kajai ti loi jong akium e na. Ilung uva la chom chom akilangin ahin Pakai in, sung van mun a alhatsa ten la asah uve. Nanghon jong sa uvin tin la eisahsah tauvin ahi. Keima tah Pathen kahin, abang loi natahsan pouve tina lai in na. Kei Pathen kahin, van mite le nanghon la nasah u chu keiman nati pumpiu hi aning a ka akisemdol kahetsoh kei ahi ti chu. Keima in van muna van mite ho, hilai muna nanghon la nasah u hi keima dingin o khat in kajai ti chu. Thakhat in kajai ti chu Pathen in. Aloupi dan dan chu. Hia van mitheng te ho toh, van muna um mitheng ho toh, van mi, vantil theng ho toh, ama ivahchoi khomnau nikho chu ana hi nahi. Hallelujah. Chulai tah chu, namdang te sang hung loupi nau ahi kit ta. Kelngoi ching ho sanga jong hung hamphat nau chu ahi kit ta. Hia tuna nikho hi keiman, van thusim, lei thusim hi keiman kahel lou ding ati chu. Kachopal lou ding ahi. Nangho tahsa ngaichat thil ho, nangho tahsa ngaichatna ho chu keiman khatchang donbut ponge ati chu tuni nikho hin. Van lam thu, lhagao thu. Kalaltouna jong theng kahi, ahin keima theng kahin. Van lam thu theng bou a, keiman kahoupi ding neive ati. Hiche nikho hin lhagao thu jeng ngen eihoupi uvin ahi. Thu theng jeng in eihoupi uvin ahi. Ningkum April 9 chu. Pung 3 chetna Pathen lhagao vilna um ahi. Hia tunia van mite toh keima neivahchoi khom nau nikho ahin, van mite toh nathusim u kisei khomna ni ahi. Hallelujah. Tuni hi nathusim u Gabriel in van thusim a ajihlut nikho jong ahi. Hia tuni nikho hi nikho theng kiti ding ahi. Hallelujah. Nikho theng kiti ding ahi. Ipi jeh a nikho theng kiti ham tile, van muna namin u akijihlut nikho theng ahin, chule keima neivahchoi nau, van mite ho toh neivahchoi khom nau nikho theng jong ahi. Hallelujah. Nikho theng eipeuva, nikho theng loupi tah, thengtho tah a, ama vahchoina a, leilam thil ngaina mong mong ho umlou khel a, thengsel a, lungthengsel a. Hiche nikho a van mithengte ho toh, van laltouna Toupa atheng atheng, vahchoi khom a eina koi pau. Hingjing hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hia chu, hitabang nikho theng mangte hita, nikho theng mute hita, hinna lekhabu a imin u kijihlut, Pakai kamsang tah a ojate hita. Van muna chan kanei mong mong tai ti chu, aphotchetna chu ipi ham, hinna lekhabu a van muna kamin akijihlut tan ahi. Hallelujah. Aphotchetna mong mong ahi ta. Hia Pakai Jesun, seijui ho koma ana seitan. Asolin, mi ni nin kiloi uvin lang, cheuvin. Athi mang, lhagao bu, nomang un, kaithou un, ana damlou sudam un, apha sutheng un. Akalson a che tauvin le, lhagao bu ho jathu uvin anung tai. Pakai namin a, kano uva le, anung jajal le ti lhagao ho jong na. Then Pakai Jesun adonbut tan. Lhagao ho, nathu uva, anun jeh in kipah hih uvin. Chusang chun, van muna hinna lekhabu a namin u akijihlut joh jeh chun kipah jo uvin. Hallelujah. IAS imu sanga, IPS imu sanga, leiset a SSC service namu sanga, khosunga, khosung mi hina, namin khu mi hina kijihlut sanga, nakhopi tonsot mun van muna, van mi mong mong kahitai ti photchetna, van mun hinna lekhabu a, van mite lekhabu a, van thusim a, nathusim, namin kijihlut chu nanga dinga loupi jo ahi. Hallelujah. Nikho loupi tah Pathen eimusah jeh in Pathen thangvah ute. Hin tunia kipa thuseina, Pakai in hinna lekhabu a imin u eijihlut peh uva, nikho theng eimusah jeh uvin kipa thu sei utin, anina a chun tunia May 15 nia Pakai in asei tai. Hinna lekhabu a lhagao mang ding tamtah um nalai e, hiche ho khu. Hinna lekhabu a min hin chonsah loi loi uvin tin ajih na hi akhut na. Akhut ten hitin ajih tun ahi. Hinna lekhabu a min hin chonsah loi loi uvin. Tunia, nang le kei banga hinna lekhabu a amin song lou lai, inam sung uva isopi ho, ihoubung sung ho, imi isao isopi ho taonan geldoh kit ute. Amaho jong Pakai o jah uva, hinna lekhabu a min u jihlutna um theina dingin Pathen henga taopi ute. Hiteni chung tao utin, keiman tao jon hen nenge. kachate, ka insung pumpi Pakai, hinna le khoto kaji jong, kachanu jong Pakai, kasum kapah jong, O Pathen, kamin hung neijin pi dingin kataona, O, kanampi sunga nakelnoi chengse Pathen, nangma boichate, namun themvel ho, Pakai, kamin hung thaimang hih in. Neisudet pi uvin lang Pakai, namin jal a, O Pakai, van muna chan neithei soh kei ding, tunin kanam pumpi neikou na, na-o ja thei soh kei ding Pakai, nakelnoi chengse lung kana honpi in lang, vana chan kanei khom uva, kou kalo khom uva, kamin hung jih doh thei theina dingin Pakai, Jesu minin kataona Pakai, thagong kelnoi pa, O, kong se hinna lekhabu sunga amin hung khumpi in kataona Pakai, hinna lekhabu sunga amin hung khumpi in kataona. Chate neisem, katonsot mun diu na Pakai, namun theng bouseh hi Pakai. O, leiya sun ding vel ding kanei, nang bou nahi Pakai. Kanampi te kitahlang lou diu, hinna lekhabu a kamin hung neijin pi soh kei, lhagao a van muna chan neisah soh kei. Nampi ni atahsan lou ho chan neisah soh kei. Lai le gam lah ho jouse, Pakai Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kipana tah lunggel kanei u hi, Jesu nang neipeh u hi. Ijeh inem itile, hinna lekhabu a van muna chan kanei tauve ti photchetna in, kamin hung neijihlut peh uvin, namin theng kathangvah uve. Akijihlut lou lai chengse kasopi ho ding uvin, atahsan a, O Pakai, keihon tunin atahsan nailou lungtah nalai kasopi ho jong Pathen, kaji kachateu ding ahin, ka insung mi ho ding ahin, kanam chankhompi kasopi ho diuvin jong Pakai, akidalhah umlou hin, navan mun thenga hinna lekhabu a Pakai, Gabriel vantil neivil phat sung uvin tamtah Pathen kamin u hi neijihlut peh cheh ding uvin, huhhingpu Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Tu chunga laithuphon tahsan a kihol jolcha hi katam thim uvin. Sunggil a Pa Letthang ahin, abana Champhai a Pa Letthang ahi kit in, aban kit le TC pa jong hi Letthang ahi kit in, aban kit a Mission Veng a na, Mission Veng a Pa Letthang ahi kit in. Keiho sese van muna kamin hung kikou phat le koi pen kahiu, kei phat ei dou, koi phat dou kahung kichu mai thei u hi. Kajol ten hin eikhal mai thei nahi. Tu chunga jol min pula a, taona muna gunchu tah panla, Letthang jolcha kahi ve. Hallelujah. Avangpha kahi tauve. Tamtah Letthang min chu kigolha jeng ding ahitai. Atam atam kahi ve. Kipa um lheh jengin. Tuhin taona dan nina a ana lut u hitin. Matthew bung 13 chang 44. Matthew bung 13 chang 44. Sim taute. Gou kisel thumakai chun. Van gam chu lou laiya kiselgu thillu tobang ahi. Hichu mi khat touvin amudoh in aselgun. Ipi bol tam, akhatna a chun kipah tah in achen. Anina ipi bol am, anei jouse ajoh in, hiche lou chu achon ahi. Hallelujah.